Kuna reaalselt tingimustest ei ole pneumosüsteemi poolt tarbitava surõõhu voolu hulk püsiv, on vajalik kompressori poolt toodetava surõõhku reguleerida. Kompressori tootlikkust reguleeritakse nii, et töörõhk püsiks nõutavas piirväärtuste vahemikus. Kompressori tootlikkust saab reguleerida erinevalt. Näiteks kompressorite pneumosüsteemi väljastava õhuhulga piiramisega või kompressori juhitava õhuvoolgu sulgemise ja avamisega või kompressori sissellaskeklapi lukustamisega avatud asendisse. Samuti kompressori ajami pöörlemissageduse muutumisega, kompressori juhitava õhuvoolu piiramisega ja kompressori ajami käivitamise ja seiskamisega. Siin pildil näeme poolautomaatset reguleerimist ehk kompressori väljastava õhu piiramist. Kui rõhk torustikus saavutab ettenähtud väärtuse, avaneb väljalaskeklapp ja liigne õhk juhitakse välja ja mittetagastusvoolu klapp väldib suruõhureservuaari tühjendamist. Seda süsteemi kasutatakse peamiselt väiksemates pneumosüsteemides. Siin pildil näeme, kuidas kompressori sisselaskeava suletakse ja avatakse. Antud reguleerimises suletakse õhu sisselaskeava kompressorisse. Kui õhu sisselaskeava kompressorisse on suletud, töötab kompressor alarõhu piirkonnas. Seda meetodit kasutatakse eeskätt koldkompressorite ja pöörlevate liikumist kasutavates kompressorites. Siin pildil näeme sisselaskeava lukustamist avatud asendisse. Seda meetodit kasutatakse eelkõige suurtes koldkompressorites. Pärast kompressori sisselaskeava klapi avatud asendis lukustamist ei ole kompressorina võimeline tootma sururõhku. Kasutatakse ka kompressori ajami pöörlemissageduse muutumist. Seda meetodit kasutatakse enamasti juhul, kui kompressori ajamiks on sisepõlemismootor. Pöörlemissagedus muudetakse sellisel juhul kas käsitsi või automaatselt sõltuvalt töörõhust. Kui kompressori ajam on elektriline, kasutatakse muudetava pooluste arvuga elektrimootorit. Elektriajami puhul on see meetod väga harva kasutusel. Kasutatakse ka õhu sisevoolu piiramist. Reguleerimine toimub õhu sisevoolu piiramise teel. Meetodit kasutatakse eeskätt kolb- ja turbokompressorite kasutamise korral. Siin pildil näeme automaatset reguleerimist. Antud reguleerimise korral on kompressor ühes olekus kahest. Töötab täiskoormusel või on välja lülitatud. Rõhu tõustes väärtuseni maksimum lülitakse kompressor välja. Sisselülitamine toimub õhu langemise väärtuseni miinimumi. Väärtus maks ja miinimum on ette antud reguleerimisseadmetel ning need määravad ära sisse- ja väljalülitamissageduse. Selleks, et see sagedus püsiks lubatud piirides, on kindlasti tarvilik surverõhureservuaar.